Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Ni igice c'18. Ujya si wa muhungu w'umwesikoro ntaye amahera yanjye ngo nkorere intebe n'amadirisha, akamaze ukwezi kose atarabihimba. Sha, uyu munsi k'Imana impaye tugahura ntambana ngaha ruca Imana n'abagabo he. Amahoro neza, kiriya. Dedededededede, amahoro ndagira yampaye wamubeshiwe. Ibyo nagutumye nabonye ko byakunaniye. Rero uyu munsi ntumvana ngaho utasubije basi yanje, jya kwikoresha ahandi, urabona? Oya, nukuri kiriya. Iki? Ntivyananiye. Iki? Ahubwo nagize akazi kenshi. Akazi kenshi, taka. Ego, kuko kiya gihe wewe waje mfise amakomande menshi. Menshi. Nukuri Eh? nyihanganira, utugaruke nabihejeje. Hu! Urubaha ukamwishwana. Ndagusavye. Ngo nakwihanganire? Ego, unyihanganire. Ko ntomboye nyene tugahurira ntarashika kuri atelier, emwe ntumva ngaha kuko tugipangana wari wampaye indwi imwe, none raba ukwezi kuraheze. Ndakomye amashi. Amashi, Ndakomye amashi. Nta mashi ngaha. Oya, nukuri kw'Imana nyihanganire. Ariko hari ukwihanganira ku rutugu, eh? Subira unyihanganire indwi iyi imwe gusa, uzosanga nabihejeje, nukuri kwe. Ndakubwiye simba utansubije basi yanje aha nakuba ariye wa mugabo. Ndakomye amashi basi. Gusa umviriza. Eh. Niyo bari kuri atelier, mbarira tujyaneyo nje kuyatorayo, nayo ibyo kuvuga gusubira kurindira vyovyo ubikure no mu mutwe. Oya, nukuri kw'Imana sinokubesha, ibyo ndakubwiye nivyo, indwi imwe gusa nzoba mpejeje. Sha, ubwo ndazi ko ari bwa bubeshi bw'abafundi. Hava ahubwo ndakwereke ndagufate neza. Ibyo bindi nabyo ntabyo nkeneye no kumva. Oya, nukuri nje kora. Ndagufata. Ehera ugira unige. Jewe ndakuniga. Ugira untaburire kw'ishati. Ndayitabura nyene. Ndakomye amashi, ndekura. Urakomeranye. Ndekura, ntagire umuntu Ngombwa asanga ngo ufashe gutya. ndakunige, Ningera abantu bo muri aka ndakureba. gace banyemera. Barabona ibyo bemera, reka ahubwo babone ko uri umubeshi. Urayama cyangwa ntoyama? Mwe mwabagabo mwewe. Ndamuniga. Oya, rekurane, rekurane, hari abagabo ntiyagwibara tu. Urabona we Jackson, Jackson, uyu muntu muriko mupfiye, eh? Oya, murekure nawe, urabona. Reka kubaza uwo mwesikoro. Nibiki muriko mupfiki? Nyambura umugenzi wiwe. Umuhanure cyangwa uyamurihire. Eh? Yego. Agufitiye amahera? Nyine uyu muhungu je nakoresha intebe n'amadirisha muri atelier yiwe. Ndamuremeka abasi. Aca misango ko mu ndwi umwe gusa azoba yabimpaye, none haheze ukwezi atarabinkorera. Ukwezi kose? Ubu rero jewe ntabyo ngishaka, nasubize abasi yanje nje kubikoresha ahandi. Oya wa mugabo nawe, gabanya ishavu, gabanya ishavu, ivyo Oya, reka. birashika. Je nashavuye. Jackson, Jackson, ivyo uwo mukiriya wawe ariko aravuga nivyo? Ego, nibyo mugabo. Namusabye n'ukuri anyongere indwi imwe. Anyongere indwi imwe gusa, nzoba nabihejeje. Nje nzobimusanza muhira. Ntazogaruka ngaha kuri atelier. Oya. Ego. Nivyo, kiriya we wagize amakosa kwihanira. Nimubwire. Oya, nukuri ibintu uriko uravuga je ndumva birumvikana, sivyo? Kuko iyo umuntu agiye gukoresha ibintu aba abikeneye. Cane. Ariko rero ko wari wamwizeye ukaja kubikoresha iwe, oya, mwongera ico kiringa gusabye nawe, si kinini, murindira iyo ndwi. Su nta kindi nkeneye atari amahera yanje. Reka ishavu, reka ishavu. Ishavu je narifise. Umviriza, ibyo uvuga je ndabyumva, mugabo subira umugeze rimwe gusa. Siko akazorenza ico kiringo, uzoca uja kubikoresha aho handi, kandi no mu kuja kuyatora uzompitane ndaguherekeze. Ego. Kuko abyiyemereye numva na jewe. Nabyemeye. Ego. Ego. Nuko habonye wewe sha, ubundi bwo ko nari namufashe ntare kumvana ngaha. Oya, ntaco, bihebe nawe ntu. Wa mugabo we. Indwi imwe si nini. Wa mugabo we. Sabwe mushefu. Iyo ndwi imwe ndayikongeye. Murakoze. Ukazihenda ukarenza ko n'umunsi n'umwe. Ndakuye ubwatsi. Araba yumva. Agasanga nturaheza, nzokwitura inzego zibijejwe. Jackson! Jackson! Ntibiganora nawe kumenga ntugira aho uryama. Jackson! Izi sora cari mu gitanda. Nyamba wagwaye? Reka, ntacyo nagwaye. None ndyama amasaha canke ndyama itiro? Oya, nawe wasarishije. Erega naho hogera saa 8 iciro tarahera. Je nguma niryamiye wana, nukorosha ubuzima. Nowera. Sa? Toratsinze no kuza turaruhuka. Ubwo nta soni ga Jackson? Izi. Kuruhuka kwiwe no kwirirwa mu gitanda, nagira wovyuka ukajya gukora, hama ukaza kuruhuka wakoze. Were ntuvyoroshe uruhuka ataco wakoze? Jewe ndi umubosi, ndiruhukira. Kuko ndafise abakozi babikora. Urumva sinogira kubahemba ngo nongere niruhishe. Ni wowe Jackson nzi wa kera canke ndiko ndarota? Asha. Jewe uyu, niwabona uwundi ni photocopie. He Jackson. Sabwe. Ubu harageze ko yita umubosi aka kanya, ubwawe ntibuteba kweri. Je nari nje kukuraba nzi ngo uracari wa wundi twahora tujya inama n'ingingo, none sanze ibintu byarahindutse data, sinabimenye. Wowe ndakubwira kuruhuka ntiwumva, usanga iwanyu hari ibihere, urazoza uriyizira basi twiruhukanire hano nta bihari. Nta bindi byo wovuga? Oya, vraiment. Je nari nje kukubaza yuko akazi gatera imbere, none nawe ngira ntabyuzi uko ndakubona. None noreka kubimenya gute kandi ifise ababikora bakampa raporo? Nubu uriruhisha wewe utazi ico wazaniye barya abakozi, naho jewe ndakizi. Ufise ni nkeyi yuva wa muhungu we. Ahubwo mbarira, nkakubwira ngo uze mwihanishagurisha ugasiba. Nakubwiye ko jewe ntakiruhisha. Yego sha. Ubu nkorana n'abishikira kuri atelier bakagirisha commande. He, nta mahera nciruka inyuma niyanyirukako. Bose. Jewe umuhungu wa Matayo, ubukene narasezeye. Nkabibona shamaze kumva ko wamaze gusubira muri kaga kuko kaba abahungu birirwa ku marigara banywa amayoga. None ivyo bikura? Naciye numva kugira usubira inyuma nk'ibirenge, none ndabira byaramaze kubasha. Umve nani uyu musito. He, harya wanyanka wibaza ngo nzoguma nkenye? Urateye akagongwe n'ukuri. Erega Jack. umaze kuronka amahera, nta kindi kiba gisigaye atari kuryosha ubuzima. He, tukagise. Sha Jackson, urambabaje n'ukuri kw'Imana, nukuri urambabaje. Ahubwo nawe wereka kwibanira, amahera urafise. He, nuko turaza tukigira kurya ikirori, kuko nta myaka 100 tuzomara. He, kandi amahera akora kw'isi gusa. Sha Jackson, reka gusazwa n'utu duhera tungana ubusa ufise, Jackson. Oya, no kurya ubuzima. Kuko burya uyabona kubera wariko urakora. Rindira sha, abakozi ubu ko bariko barikorera, uzoraba ko uzosubira kubona n'igiceri. Niko wibaza? Ni. Abakozi banje ntibanyiba, ndabahemba neza kandi turumvikana. Inoti muzoguma mubona iwanje zikwakwara, kandi nirirwa niryamiye ngaha. He, nkavyuka nja gufata kamwe n'abajama. Abakozi ntabuzi wowe urababarirwa, Jackson. Oya, reka. Ku neza yawe wari ukwiye gusubira ku murongo ugakurikirana abakozi. Ubu rero ndi hehe? Kugira ugume wishura neza irya ngurane wasabye, kugira uronke umutahe. Wowe nakubwiye, kandi ivyo byose bindeke, ndabibona. Umva Jackson, bajya abakozi bawe igihe waja kuyisaba ntimwajyanye. Ivyo ndabizi. Kandi no kuyishyura ntibazogufasha. Nta ngorane. Kandi umenye ko uzotegerezwa kuyishyura. Ivyo ndabizi, naho maze amezi 2 ntariha, ndiko ndategura kuzorihira rimwe amezi 2 canke 3. Jewe ntakubesha, ibi bintu uri munsi ndabitahura. Vyakubitahura. Ku neza yawe Jackson, wari ukwiye kugaruka ku murongo, ukareka gutererana abakozi bawe, kuko uravye nabi, Reka, reka, mu reka, minsi reka, uzobona bose bagusezera, Oya. bigire kwitangurira imigambi yabo mu mahera bazoba bakuye hajya iwawe. Twenga Ivyo rwose. ntibishoboka, je napanze akarere. Nawe uzoraba ko utazosigara wifumbereje. Erega nabo barakeneye kwiteza imbere. Erega umukozi utamukurikiranye, ayaguha n'ayashyira mu mufuko wiwe arangana. Ayayayayay. Yee. Oya, umviza rero nyamba ico cakuzanye, utahe harageze. Sawa. Izo mpanuro zawe nazo ntazo nkeneye. Iyo ugomba kumfasha kubiraba, wari kwemera nkakurongora. Jewe narakubwiye kuva kera ko ibyo kurongora atari byo ndimwe ubu. None ubu ushaka iki? Byumve. Sawa rero, genda ibyawe, uko jewe ivyanje bimeze neza. Sawa. Si ngombwa ndinde gutonda kuri atelier iminsi yose. Hariya nzoja ngiye gutora amafaranga. Emwe, reka nigire nje kwirabira abakozi. Genda. Ariko nsige nkwibukije ko igihe twajya gusaba ingurane, kuko hari kugira twiteze imbere, uteze n'imbere igihugu Ibyo cakwibarutse. si bisanzwe. Wibaza ngo iryo terambere rizogusanga muri ico gitanda? Oyaye, nyafagiza ugendere kuntera ibiyashu, urabona. Cugwevu ni igikino cy'umugambi PAEEJ. Hey, jamani, mko tayari? Ya, Donald. Yego Jewe muta. sinumva abantu batanywa icupa ingene babayeho. Urumva ingene karyoshe. Asha nuba yagushavuje uca umubabarira. Irekere wangu, jewe ndaririra ubuzima nabayemwo ntasoma icupa ruguri kw'Imana. Ni hatari kabisa. Wewe nywa. Ubu urafise inoti nawo nazokujana kuko ububare bwose bumeze neza ndabuzi. Asha. Jewe Donald. Sha. Kubita icupa. Sha, sinibaza ko hari ahandi hantu haryoshe kuta ngaha kuri iryo buzima Ni ba. ukubera ariho umenyereye. Urumva iyo ngoma yaho wewe. Hararenze hasi. Nta weekend n'imwe uzosubira kwijana ntaje. Sikizima numvise ko bama bavutse. Umviriza, ntuzosubire kwitinya. Ni ukuri. Ariko urabona ko abandi baza bazananye n'inkumi. Areka nawe. Erega niho umuziki uryoha. Nibyo. Nawe uraraba uhige uzoza aragufasha kurya ayo mafaranga wa kijuju. Asha, aho nibyo kabisa. Aho kuyafise wovuza uruhwa gusa, nukuri kubesha. Kandi uvuze n'ico mwisha. Hari abademu benshi. Ega agace baraho karyoha. Burya abashiki bacu barakaryosha muhungu. Bashiki bacu banaryosha n'ikiyago mwicaranye. Bararenze. Ukaza urakora ku bitugu muhungu, ntumenya n'ingene agacuba kamanuye. Reka naho uwo ndagutumye ataraboneka. Ugutambisha uyu munsi wowe ntiwomubura. Reka kwitinya biti. None ga muhungu. Raba zirya ntegesha zurya mudemu Ya, ndakewa urya nyene w'inzobe hajya hirya. Urya. Urya yambaye akajipo kagera haruguru, ntawubona? Urya rero nagumye ndamuraba kuva kare. Sinanzi ko nawe wamubonye mani. Reka karyoshe ntikarya umwe. Erega naje ndahwera muhungu, erega saho nahiye ntubibona. Umviriza, mujya kara none mube muragwatirana muri uwo muziki. Hewe asa nukuri kw'Imana. Imana irazi kurema. Burya wamufashe nimbe yiciyera. Urya rero niwe yaremye mu gashusho k'Imana, apana we waremwe na guba gwa bigata. Kora amajambo, gwiza ibikorwa, umuhamagare. Ehe muhungu, urabona ko namuboneye akagohe. Ngo urya araje, ndagowe. Aho yareka, none uratinyura umuntu w'umugabo? Karibu sisi. Jana sister, karibu gose. Natwe duteramishe. Nta kibazo, ni bon none. Yarugurutse. Ni sawa kabisa none. Ati none. None dutambe gatoyi ko naheruka gutambana umuziki n'inkumi nziza nka wewe kera. None kusuko ya. Wararemwe canke warabyawe? Izo ni za mvugo z'abahungu. Oya, nukuri. Abo bakobwa bose bari ngaha, nijye ubonye ko Imana yasize jewe. Ya. Asha, ego vraiment, hamwe novuga ko hari uwundi. Oya, ega nakwihweje kuva kera mama mama mama. Hoza uwundi wo mubwira nk'ibyo nyine, menga ni formule mwaborotse. Reka twitambire umuziki, ibindi ubireke. Nimumva none, haguruka miti yawe. Ah, mbega iswi yololololo, mbega iswingi we, mbega ubuzima. Gasara. Ingira ntiyasetse mesire bahora bavuga. Sister, zohomba ipfuje ngaha Aisha, nze twirire ikiro, eh? Kandi rero waza kuma n'akanimero. Sha, nta kibazo, jewe weekend zose mba nibereye ngaha. Okay. Mugabo rero rindira gato simbire muri toilette, cangaruka twitambire chéri. Okay, nta kibazo mukunzi wanje. Gusa ntutebe uca ugaruka twibandaniza akaziki. Sha, mbega umwana wa muhungu. Uyu munsi utagiye uranyivuga, sinzi Wowe urarenze. Sinzi ikindi uzoba ushaka. Urarenze. Ahubwo mani, ujya musito ukuntu ndamubonye, ca umwinjira uje kumurara na wa muhungu. Wa muhungu we. We tubona ko umengo yahiye. Nawe ni mwiza gute, namukunze sana, naho yonyaka amafaranga ntuyamuha kuko nazanye ingodo yuzuye za disi disi. None. Yembega ingiti we. Umviriza mani. Ahenura hirya no hino. Umviriza mani. We nimba ufise inoti ikwiye, mugume ko murarana ijoro ryose. None si ibyo ga wa muhungu? Inoti nakubwiye ko zuzuye. Ukagotwa n'akazi. Nge nkwereke niba wibaza ko ari Turabe kutibeshera. Yo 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 yo. Niki? Ingodo yanjye igiye. Ingodo? Yo, yo, yo. Kandi twatanguye gutambira ingaha mu mufuko wiwe. Oya, araba neza. Ndabira ko itakosema. Apukuro. Ndabira. Canke nujya mudema yigucomora ye, tubwire abaservere bamutangire, ntaraja kure, ndabizi ntaraja kure. We serveur, nimudufashe gutangira umukobwa yari yambaye akajipo ka noire, yariko atambana n'uyu mugenzi wanje, agiye amwivye amafaranga. Mutangire ntaducike. Abeshe mwagiye muri toilette nawe. Fasha muntangirire hose, basha yo antoye amahera menshi. Uhu. Oya, turamufata, ntaraja kure. Mbega jewe payeje Turamufata. Wiki. Dufatiye kuri iki gice c'18 c'igikino c'ugwevu duhejeje kumviriza, umugambi payeje ubashikiriza ubutumwa bukurikira: Jackson birayangaye kuko amahera yose yari afise arahejeje kwibwa n'umukobwa Atanazi bariko baratambana bahuriye mu muziki. Uko biri kose, amafaranga Jackson ahejeje kwibwa ari muri ya mahera yaronswe y'umugambi payeje. Ivyo rero bibaye kubera Donald rero wamutegetse ko yotambana n'uwo mukobwa mwambuye, kandi nawe nyine ubwiwe atawe yarazi. None ko Jackson ijuru rimwubaraye, ko azobigenza gute kugira ayo mahera yiwe azoyatore? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi payeje. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu igihe cy'isaha 12 zo ku mugoroba ku kinyamakuru Shikiriza.